Ah. Aduh. Di kampung begini ya, mau berak aja harus ke kebon, ke Jomblong namanya ini katanya. Aduh, gimana kalau tengah malam ya? Tengah malam sakit perut. Aduh, kagak berani gua sama begini. Aduh, ada-ada aja nih. Wah. Gua udah cebok belum ya? Udah cebok belum ya gue ya? Lupa. Oh belum, aduh. Belum cebok gue, aduh. Lagian naruh jomblong kagak ada airnya. Gimana orang mau cebok? Masa iya berak di sini ngambil airnya di sono? 1, 2, 3, come on. Mana rumahnya ya? Sono kagak, kesini kagak. Aduh. Ini udah sore lagi nih. Hah. Mana ya? Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, siapa nih? Aduh, kurang ajar bener. Kagak ada orang. Gue ketimpa ini. Shit, sakit bener. Untung gue ada peci. Ada aja ya. Kirain ada orang bagnya. Aduh. Apa sahabat lagi? Ya, lah. Mau bunuh diri kamu? Enggak. Hah? Enggak. Nah itu ngapa? Nengok-nengok. Uang jatuh. Berapa? 5.000. 5.000. Kagak bisa, Neng. Itu dalam banget sumurnya. Dagi, lo minta malu lagi aja, ya. Kagak bisa, itu udah dalam. Ada-ada aja bocah ya. Duit 5.000 nyemplung sumur. Aduh. Emang enak hidup di desa nih ya. Segalanya serba alami. Tuh, nimbak air aja pakai air alami. Tuh, pakai ginian. Udah jarang beginian di kota-kota besar, apalagi di Jakarta. Nih sekarang gue lagi ada di Lampung nih. Nimbak begini, enak tuh. Airnya masih air seger. Aduh, enak banget nih buat cuci muka. Aduh, seger banget. Tolong, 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 ada maling, HP saya diambil orang. Tolong, tolong. Ada apa? Ada maling. Mana? Itu, HP saya diambil maling. Ya udah, saya kejar ya. Ya. Ya aduh, mau ke anu, HP ku dicolong uang, si maling. Itu orangnya itu. Mana ya orangnya? Itu dia, itu dia tante. Oh, itu dia itu dia. Maling, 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 malingnya. Ampun, ampun. Oh, ini bukan Bu, ini. Waduh, bukan ya, bukan. Apa gebuk-gebuk saya sih, Bu? Saya kira kamu yang maling HP saya. Kan saya tadi mau nolong ini, Bu, malah saya yang digebukin. Lagian ini juga main geret-geret aja. Sorry. Makanya lain kali lihat-lihat, jangan main geret aja. Maaf ya, maaf ya, ya Allah. Luka enggak ya, luka enggak? Luka. Tuh, gimana ya rumahnya ya? Bingung gua dah. Di sono, di sono, di sono, di mana ya? Rumah sama semua, pohon sama semua. Aduh, gimana gue nyarinya ya? Mana kagak bawa handphone lagi? Aduh. Jadi bingung dah gue nih keder. Gimana rumahnya ya? Aduh. Aduh, gimana ya rumahnya ya? Lu ngapa sih mbambe aja, emang gue temen lu apa? Kambing itu punya jenggot. Lah, gue juga punya jenggot ya. Aduh, bisa aja lu ah. Dasar kambing. Waduh. Wah, becek begini. Sendal gue ntar kotor dah. Mana caranya ya? Oh ya, gue tahu. Sendal gue bersih jadinya nggak kotor. Pinter kan gue? Aduh, kelapa banyak amat ini. Lucu Bu Neng. Kalau dibawa ke Jakarta bisa dijualin ini. Ayo. Waduh, banyak banget ini. Kelapanya apa diambilin? Hah? Ini kelapa nih, Neng, banyak banget. Ini nggak ada isinya, Bang. Hah? Nggak ada isinya. Nggak ada isinya? Lah, kok tahu? Kan jatuh dari atas ke bawah. Oh, gitu. Ya, kirain ada isinya. Aduh. Waduh, siapa narik gua? Aduh. Mbah. Jangan, Mbah. Aduh, saya bukan orang jahat, Mbah. Aduh, Mbah. Saya dari Jakarta ke Lampung, cuma mau ke rumah temen, Mbah. Nggak ngapa-ngapain, Mbah. Mbah, lepasin, Mbah. Mbah, Mbah lepasin, Mbah. Mbah. Bujuk dah. Wuh, kirain ada yang narik, taunya nyangkut. Apes banget hari ini ya. Sebakul, oh, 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 sebakul.